Tale moneka bwino. Bushefu pebe shafayishi batifila moneka bwino. Awe tafishi ba. Namba chinshi Yehova afipangile efisumefi. Nicho. Ali tutemwa. Kabili alafu ya tule monefi ntu ifisuma. Tonto nkanya pa fipelebesha fyalekana nefyo wa monapo. Fisuma. Ushawadishi bokuti. Ifipelebesha fyonse. Fibala fyaba kwa tifishimu. Monefyo fiwama. Iye. Nomberio tachilabefi, chini na chafupelebesha chilafua ebule lisumo kwa kubikila mani. Pantutu anatuli amabula. Chisuma. Kanshi ichichi shishi. Echisangukila mulichi. Ushita utemelwa kuishiba okuti Yehova alipange fintu ifisume fingi pakuti tufishibe. Ichichilanga fyokuti alitutemwa. Ndefu eshokuba mparadise. Pakuti nkeshwe efipelebesha fyonse fya Yehova lesapanga. Yehova lesa alipange fintu ifisume fingi. Chinshi watemwapo.